We dɛn kam go, oke, na CID. Mi de kɔnfam to una, a si LA, a tɔk to LA, a tɔch LA. Nɔto di LA we una nɔn sabi una gɛt fɔ si. I will tell you this right now. So sɔntin chenj. Something strange. Nɔto di LA we una sabi una gɛt fɔ si. I will tell you this right now. Oke. I tɛl mi se on Sunday, 2 a.m. in the morning, tri polis ɔfisa dɛn kam, dɛn se dɛn de kɔt mi ya. I se, "Una nɔ de kɔt mi ya. Way una fɔ kɔt mi ya? Wetin a du fɔ lɛ una kɔt mi ya? Ɛn a nɔ ivin no wetin a de ya fɔ." So i tɛl dɛn se dɛn nɔ de du am. So dɛn go rigrup, dɛn go ad sɛvin mɔ, dɛn bi 10. Jɔs imajin, insay smɔl sɛl, dɛn 10. Dɛn kam, dɛn buldoz, dɛn vayɔlet am, dɛn chɛk in klos, dɛn chɛk in trɔsis, dɛn chɛk in bɔksa. Di polis dɛn du dat de? Di polis dɛn. Di polis dɛn se na dɛn bɔs na in sɛn dɛn, di inspɛktɔ na in se mek dɛn go kɔt in ia na in ed. Dɛn bin kɔt di ia naw? Yɛs. Oke. Yɛs. Una we de yɛri, we de gɛt miks mɛsej, se na lay ɔ nɔt. Yu si am wit yu yay, in ia nɔ de na in ed. He is been injected. Na in mek a fil se dɛn bin de ayd am. Oke. So da pat de a go aks. Bikɔs a si pipul dɛn post am. Yɛs, dɛn injɛkt am, as i se. Dɛn injɛkt am wit rɛd likwid. Insɛf sɛf nɔ no wetin na da wan de. He is injected. Wi nɔ no if na pɔyzin ɔ wetin dɛn injɛkt pan am. Insɛf sɛf nɔ no we dɛn bin de fɛt am. Ɛn nɔto lɛk we yu fɛn ven, yu tray fɔ chuk pɔsin. Na lɛk we yu stab am, stab ɛn pɔmp, stab ɛn pɔmp. Wi kin wach dɛn fim dɛn de. Yɛs, stab ɛn pɔmp. Naw, wetin wi wɔri abawt? Prɔbabli sɔntɛm we dɛn bin du dat de to am, i bin kɔlaps. A min, dɛn bin de ayd am. Yɛs, dɛn bin de ayd am. Mebi dɛn bin fil se i de day ɔ i dɔn day. They was hiding him the whole time. So tide, we a go si am, it is not the person we una gɛt fɔ si, we una bin sabi, we una de rɛkɔgnayz. I will tell you this today. Dɛn kɔt in ia. A tink se dɛn tɔk se sɔntɛm na de in, oke, na de in pawa de. Akɔdin to dɛm. So wetin LA se? I se, "Wi yɛri se na yu ia, na de yu fɔs de, na de yu pawa de. So wi de kɔt am." Dɛn kɔt am, dɛn bɔn am. I tɛl dɛn se, "Wɛl, una gi mi mi ia bak." Dɛn se dɛn nɔ de du am. Dɛn bɔn am rayt bifo am. Dɛn se na dɛn bɔsman na in tɛl dɛn fɔ du ɔltin wetin dɛn du. Sɔs we mi de gɛt, polis nɔ gɛt an pan dis, lɔya nɔ ebul dis. Se rɛgyula polis. Se rɛgyula polis, bikɔs dɛn nɔ du am na polis dɛn bak. Nɔ, nɔ, nɔ. Listen, listen. This is, yes. Yes. The mission, I will say it loud and clear right here, is to kill him. Una tek am frɔm mi. Bikɔs yu nɔ gɛt no rizin fɔ injɛkt ɛni kɛmikal insay sɔmbɔdi. Yu nɔ gɛt no rizin fɔ injɛkt ɛni kɛmikal insay sɔmbɔdi we di pɔsin nɔ no wetin na di kɛmikal we yu injɛkt insay pan am. I kin bi slo pɔyzin. I kin bi kɛmikal lɛk we dɛn injɛkt pan am. Mebi we i kɔmɔt 3 mɔnt, i day, ɔ 6 mɔnt, i day, but it's something we dɛn dɔn injɛkt pan am. A de mek lɛ di wɔl no naw. Dis, i nɔ ayd, it's open, it's clear. Nɔto ɔda pɔsin tɛl mi, na LAJ na in tɛl mi, na CID. A no se di fakt dɛn kɔt in ia, dis man nɔ go sidɔm in layf. Dɛn de tɔchɔ am, dɛn de du wetin dɛn want. Ɛn di mɛsej se na frɔm, na frɔm the above. I repeat, na frɔm Lawrence Leema. Lawrence Leema. Na in di ɔda dɛn de kɔmɔt frɔm. Oke. So it's a shame fɔ lɛ i bi fɔ se wi gɛt Attorney General, ɛn wi ɔndastand se bak di Attorney General dɔn ivin mek a phone call, mek dɛn nɔ rilis am. Di Attorney General, nɔto dɛpyuti o, Attorney General of of Salone dɔn gɛt involved. So if LA nɔ kɔmɔt tumara we de go kɔt, una nɔ sɔprayz. It is not a surprise.